Siman pasá tabata un siman ku nos a atendé ku diferente tema finansiero. Nos a presentá e plannan finansiero ku nos tin, e kuadro finansiero. Nos a skucha tambe e reakshon di Hulanda riba esaki, por ehèmpel den un karta ku sekretario di Estado Zsolt Szabó a manda pa Tweede Kamer fin di siman pasá, den kual el a indiká ku e tin tur konfiansa ku Aruba lo kumpli ku su metanan finansiero. Nan a puntr'el e over di atraso den e kuentanan anual, e jaarrekening. El a splika over di e atraso. El a splika tambe ku hopi trabou ta wòrdu hasí i ku tin un plan pa eliminá esakinan i nos a spera bèrdat ku tur kos bai segun plan ku e aña aki ta kabe eliminá esei. Pero e elogio ta keda riba papel di e sekretario di estado riba e maneho finansiero. Nos a reuní tambe ku CAFT siman pasá, nan tabata na Aruba djabièrnè i nos a skucha hopi elogio di nan parti tambe. Nan tambe a trese padilanti ku finansas di Aruba ta biendo hopi bon. Nan tin dos preokupashon naturalmente, unu ta e jaarrekening, pero nan ta satisfecho di mira ku e trabounan a kuminsá pa eliminá e atraso den e jaarrekening i kuenta anual pues. I nan ta spera ku e por keda kla na tempu, manera ku ta indiká e aña akí. I nan otro preokupashon ta e presupuesto binti 25 ku no a wòrdu tratá ainda i pa esei nan lo a bai pidi atenshon urgente na presidente di parlamento pa trata e presupuesto aki mas lihé ku ta posibel. Aparte di e preokupashonnan aki nos a skucha hopi elogio. E elogio aki no ta algu ku ta kai fe shelu òf a bin den un siman. E ta un elogio ku nos a bin ta trahando riba dje pa hopi, hopi tempu den e último shete añanan aki, espesialmente despues di e pandemia. I pakiko nos ta traha riba un kuadro finansiero pa nos ta sigur ku e ta ankrá tur kaminda bon? Ta pasobra asina so bo por garantisá ku e invershonnan ku mester wòrdu hasí den e pais ki wòrdu hasí tambe.